اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب البشرى صلاة تبشرنا بها وأهلنا وأولادنا وجميع مشايخنا ومعلمينا وطلبتنا وطالبتنا من يومنا هذا إلى يوم الآخرة. Selalu kita ingat rutin tiap saat menjemput hidayah merebut ilmu yang manfaat. Silaturahim keluarga dan sahabat, tambah ilmu dan rezeki semakin berkat. Semoga Allah selalu mencurahkan rahmat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah. Edisi safari kita keliling ngaji Masjidul Mudrika, lalu bergilir ke Masjid At-Taqwa, Masjid Muqimuddin, juga Zikrul Muqarrabin, Masjid Nurul Iman, tempatnya rumput harapan, membawa misi dakwah insyaallah istiqomah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hadha ila yaumil akhirah.
lalai dan lupa, menumpuk harta dengan segala cara, subhat haram semua disikat, yang penting kaya. Saat ajal tiba-tiba, penyesalan tiada tara. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara, sholatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila yaumil akhirah. Manfaatkan waktu, janganlah termangu. Nasib baik harus diburu, karena umur terus berlalu. Mantapkan tekad untuk jauhi maksiat, luruskan niat untuk bertahan dalam taat, di dunia bermartabat, bahagia di akhirat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyara, sholatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa mu'allimina wa talabatana wa talibatina min yawmina hadha ila yaumil akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Liridha'illahi ta'ala ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. وإلى حضرة جميع الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والأولياء الله العارفين، خصوصا إلى حضرة الشيخ الإمام أحمد تاج الدين ابن عطاء الله السكندري وأصوله وفروعه وأهل سلسلته شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
وإلى حضرة والدينا ووالديكم ومشايخنا ومشايخكم وأستاذنا وأستاذكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات كافة آمة شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم هدية الفاتحة khususan jamaah majelis ta'lim fi hadzal majlis bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya Allah la yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah ma kana min nikmatin fa min Allah. Bismillahi ma sya Allah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Seperti biasanya ikuti suara saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahi rabbil ardi was sama. Bismillahilladzi biyadihi shifa. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi summu walada. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi sayun fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil aliyil a'la al waliyil maula alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala man ahabbal jamaah sayyidina wa qudwatina wa uswatina Rasulillah Muhammadin nabil ummah wa kasifil hummah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu huda wa la haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan taj'aluna biha min ahlil ilmi zahiran wa batinan wa takhsuruna bi ibadikas sholihin fi dunyaya wa ukhrana wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil akhyar adadani amillahi wa ifdali wa ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Kaum muslimin dan muslimat, Bapak Ibu jamaah salat subuh Masjid Muqimuddin Perumahan Kosagra rahimakumullah. Mengawali pengajian subuh pagi hari ini, suasana ini kita masih ada di bulan pasca Ramadan, yaitu bulan Syawal. Bulan urutan nomor 10 di dalam hitungan, yaitu bulan Qamariyah tahun Hijriyah. Bulan Syawal itu merupakan satu isyarah, bahasa Jawanya tetenger, tondo, sebuah jawaban
di mana kita pernah hidup melewati dan mengisi bulan suci Ramadan. Dengan istilah lain, Ramadan itu ibarat yaitu orang berjuang, maka tanda kemenangan dan kegagalannya ya tahunya di bulan Syawal. Makanya kita nggak perlu terlalu bangga-bangga waktu bulan Ramadan seperti sok paling suci, ibadahnya pasti diterima. Tahunya diterima dan tidak itu ya sekarang dan seterusnya. Karena agama kita, agama Islam itu tidak sekedar sebuah agama. Setiap ajarannya mengandung makna dan hikmah. Termasuk istilah-istilah di dalam agama Islam. Contoh, ada nama bulan disebut bulan Ramadan. Ada bulan lagi disebut Syawal. Namanya, sebutannya menjadi yaitu misinya. Ada yang memberikan pengertian Ramadan itu dimaknai bulan membakar. Membakar apa? Yaitu membakar dosa-dosa. Makanya bulan itu bisa melenyapkan namanya beban. Beban itu ada dua. Ada beban yang bisa diselesaikan dengan cara yang tidak terlalu sulit. Ada beban yang berat diselesaikan. Kecuali kita tahu caranya dan disupport dengan pertolongan dari Allah. Jadi hidup itu memang beban. Kalau hidup itu kok seringkali mengeluh dengan segala urusan kebutuhan, memang hidup ini tempatnya beban atau uji. Ada orang yang melewati ujian dengan mudah, ada yang sulit. Ada yang sukses, ada yang gagal. Syawal itu artinya yaitu meningkat atau bertambah. Bisa dimaknai padanan katanya dengan yaitu tazidu atau ziyadah. Apanya yang meningkat, apanya yang bertambah. Yaitu prestasi ibadah yang pernah dibangun di bulan suci Ramadan. Apa prestasi banyak? Nilai-nilai kebaikan yang kita peroleh hidup di bulan suci Ramadan. Di antaranya semangat, wiroh di dalam memenuhi panggilan Allah. Saya saja masih ingat kok. Kuliah subuh kalau bulan Ramadan sampai ke Ramadan wongi gak podo. Kalau Ramadan itu dari 7 masjid saya ngisi kajian subuh itu rata-rata Ramadan banyak. Karena suasananya bulan ya baik-baik saja. Namanya itu apa? Yaitu rahmat dan barokah bulan Ramadan. Kemudian ucapan Syawal ini juga nanti bisa terucap salah. Nah, dengan ucapan salah itu maka misinya menjadi gagal. Kalimat Syawal terbaca terucap zawal. Sin dirubah dari za. Itu artinya beda. Kalau Syawal itu bertambah atau meningkat, apanya? Kebaikannya. Kalau Syawal, za pakai z, itu artinya lenyap, hilang. Dengan kata lain, terhapus. Bukan dosanya yang terhapus, kebaikannya yang hilang. Ono wong iku nek Ramadan kuwe to apik, engko nek wis mari Ramadan mari balik elek maneh. Iku sampean kudu hati-hati. Berarti Ramadan niku keterima tak gak ya ibadah. Kalau keterima Syawal kuwi to. Lah, nanti materi ini bahas masalah karomah. Karomah disandikan dengan istiqomah. Sering manusia itu digoda oleh nafsu. Wis duwe sik kurang gawe. Sudah punya masih menginginkan yang belum dimiliki. Contoh ya. Tataran tingkat kebutuhan dasar manusia itu pertama material.
Nek jenenge menungso iku diiming-iming donya, niku mesti seneng. Saya masih ingat manusia yang tidak senang dunia itu cuma 3. Berkali-kali. Pada salahnya uang gak seneng duit iku nek donya mek 3. Liyane sih napa 3 niku? Nomor 1 yaiku waline Allah. Lah niki mungkin bakas masalah kharikul ada yang diberikan oleh Allah kepada sang kekasih atau yang dicintai oleh Allah, yaitu al-arifun, orang-orang yang sudah kenal Allah. Dengan bahasa lain disebut ia dilimpahi, bahasanya kitab hikam, karunia spiritual. Ada karunia material yang terindra, ya. Ada karunia yang bersifat spirit yang tidak bisa dideteksi dengan indera. Makanya kalau terjadi pada nabi, rasul disebut mukji. Kalau terjadi kepada manusia yang sudah dibersihkan oleh Allah hatinya dari hubud dunia menjadi hubillah. Demen ambek donya berubah menjadi demen ambek sing duwe donya. Sing duwe donya niku sinten? Kok mesti jawab ya? Sing duwe donya ku sapa? Ya Gusti Allah. Nah, itu namanya apa? Karomah, kharikul ada. Peristiwa-peristiwa terjadi di luar hukum logika atau yaitu kausalitas, sebab akibat. Jadi jangan segala urusan hidup itu dimasukkan kepada logika. Akale gak mampu nerima. Wadahnya ambek isine kegeden isine. Makanya nek uang di oh nggak masuk akal, oh nggak logis itu. Iki barang gede dicilikno. Tapi kalau kita itu berpikir bagi Allah tidak ada yang mustahil. Paham? Allah punya sifat namanya mutlak. Kalau manusia tidak diberi Allah sifat mutlak. Lalu wujud kemutlakannya Allah, kehendaknya pasti terjadi. Itu Allah. Kalau makhluknya, kehendaknya bisa terjadi atau tidak akan terjadi atas izin Allah. Ngeten iki penting ngerti. Supaya hati kita itu tidak lebih, iman kita tidak lemah, karena dalam hidup ini memang sudah ada namanya aturan-aturannya. Nah, dan tiang niku gampang lebih. Keyakinan ini kocak nih bahasa saya. Keto ayo koyo yo asli ini hati ini bermasalah. Nah, ngaji hikam ini mengeluarkan permasalahan hidup yang masuk ke dalam hati manusia. Oke. Jadi kalimat sawal iku nek muni ini keliru dadi zawal, wong api ilang apike balik elek maneh. Makanya Imam Ghazali itu nggak ada rumusan polarisasi pemikiran lah. Dia nulis pewinter kebanyakan UTE encer hasil produk pikirannya tidak sekedar bermanfaat baginya, bermanfaat untuk orang lain. Pinter nek dirasakno dhewe ku jenenge durung pinter nih. Soge kok dinikmati sendiri ambek keluarga itu dirinya durung soge wong itu. Tapi nek pinter tapi orang lain ikut menikmati kepandaiannya, kaya orang lain ikut merasakan, yaitu hasil dari berbagi karunia Allah, kekayaan yang dimilikinya itu asli. Makanya ambil sewu sampean gak usah bangga-bangga uang sing memang gak pantes dibanggakan. Oh wong ki top apane. Sak perumahan kok sagra wis paling gak ono sing nunggul wong iki. Nyambut gane pawanter, duwe akeh wong pemwinter, tapi dirasakno dhewe. Saged bedakno. Iki lho wong iki biasa-biasa. Masyaallah, wong liya padha seneng kabeh. Makanya ada resapan hidup di masyarakat itu hukum kelihatan mata sampai hukum yang dirasakan oleh hati. Ini ono uang mlebu perumahan atau kampung hidup bersama masyarakat. Lalu karena faktor-faktor yang bersifat normatif, misalnya seorang pegawai, pejabat atau apalah,
pengusaha. Tahu-tahu dia pindah rumah. Terus tangga niku merasa kehilangan. Niki wong apik. Loh, kula kepengin badhe pindah nggih bapake mau dimutasi, pindah luar kota. Ya napa-napa kula ngetutaken. Lah terus omah mriki ya napa? Nggih menawi mangkin mboten enten sing mangke nggih disekontraken. Malah jenengan iki ndok kene cocok kok maling iku wong apik iki. Saiki mangsi ziyadah sawal. Lah nek sing diwalik ngene. Modele wong apik pindah wae. Kok barang-barange terus maring sering dadak iya pindah tapi gadik pamit tangga. Roro pas ilang nae. Alhamdulillah timbang ngeruti kampung. Ana resapan ngeten. Ana sing ucapno ana sing gak. Orang yang kelihatannya hidup bersama tapi ia tidak nyaman dengan orang itu. Ada yang sudah nyaman. Kalau nanti saya ini berencana diminta tolong ndungani pindah rumah. Ya pokoknya dikakeni aja. Perumahan sama saya mboten sakra. Sampeyan gak usah GR dulu sampean. Tadi kisahnya pindah rumah, masya Allah. Ngerti bedol desa. Diterno wong sak perumahan. Masalah. Kalau sing ceramah, sing ndungani kalau kan. Tadi orang ini meninggal ya gak atus pada Surabaya ya. Dia itu merasa kehilangan. Kenapa? Karena ziyadah. Lah sing merasa tidak kehilangan tadi namanya apa? Yaitu bukan syawal tapi zawal. Lenyap. Iku nek wonge elek jahat. Omongane wong kampung ku elek. Wis aku iki biyen ku kepingin mungkin nang minggat-minggat lho. Pindah dirubah tadi. Bahasa itu luapan rasa. Nggih, pun. Makane muga-muga kula panjenengan iki pasca Ramadan betul-betul ketemu Syawal. Dan memang kita sekarang dalam suasana bulan suci bulan Syawal setelah bulan suci Ramadan. Jangan sampai terjadi identifikasi kita menjadi Zawal. Bulan kebaikannya lenyap. Nauzubillahi min. Tadi saya ngomong Imam Ghazali itu kan pernah memberi kata alam hikmah ngeten lho. La khairun bila adin. Tidaklah disebut sebuah kebaikan yang tidak diteruskan. Bal sarrun khairun. Bahkan kejelekan itu dinilai baik bila adin apabila tidak diteruskan. Ya, minal khairi la adim daripada kebaikan yang tidak bisa terus. Sampai rumakan otak-atik kalimat yang wong pinter. Imam Ghazali kan hujatul Islam. Sampai dikata hujah itu kan argumentator. Setiap soal pasti terjawab. Tidak ada namanya yaitu semoyo. Mohon maaf, saya belum menemukan jawabannya. Lain waktu akan saya jawab. Setiap pertanyaan terjawab. Ya sama dengan ini. Islam itu kaya jawaban, kurang pertanyaan. Makanya orang ngaku Islam dari masalah kok nggak bisa keluar dari masalah. Itu bukan Islamnya yang salah. Sing gak iso ngepasno yo kula sampean. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Rumuse lho gampang. Barang siapa yang bertakwa kepada Allah, dan ini nek ngaji tafsir diuraikan. Takwa itu punya syarat di antaranya yaitu pertama taat, kedua khosyah, takut. Jadi wongku taat durung karuan takut. Ana wongku takut gak mesti didasari karena taat. Nah, orang bertakwa itu taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah. Bahasa gampangnya nurut pangeran, diatur gak komplain. Tadi turu pertama kali kewajiban hidup namanya mewujudkan hak ubudiyah. Sembahyang subuh niku hukumnya wajib. Tangi turu gak mikir liya-liya, ya mikir sembahyang subuh. Ana tangi turu gak mikir subuhne, mikir penggaweane. Enten? Ana tangi turu ya gak mikir ibadah, ya gak mikir
penggawean meneng lenger-lenger. Enten ngoten. Wis gak apa-apa meneng ambek ngentekno rokok ngoten. Lho ngeten iki yo gak kena diseneni, memang makomnya masih di situ. Jadi hatinya belum futuh, belum dibuka oleh Allah. Pun nggih, nek ngaji iki kambing ati, wong ngoten niku dielingno, dijak, didongakno. Ayo nang masjid e, cik masjid e mungkin tambah makmur. Nggih, jenengan rumiyin kula nyusul. Wah, iku gak ditakoni, kapan nyusule? Enten ket biyen kok nyusule gak tau temu wong nggone. Angetis mbah. Maka ada satu kalam fikih. Perjalanan kemana yang itu terasa rasanya jauh? Perjalanan ke masjid. Lunga nang wadah iku terasa dekat. Masjid ide terasa kalimat rasa iling. Apa yang tidak pernah menipu dalam hidup? Rasa dan bau. Rasa dibangun lewat perasaan. Perasaan tempatnya ada di dalam kolbun hati. Makanya ngaji hikam iki membangun, menghidupkan, menyuburkan rasa yang peka kepada kebenaran. Bon, Imam Ghazali ngomong ngoten, barang api iku durung disebut api nek gak diterusno. Ramadan jamaah rutin, Syawal gak belas iso. Ramadan sedekah sampai muta-muta nang di mari Ramadan wis gak. Lah kula niku lak enggak ada contoh dan pasti bener nih. Punya panti asuhan, punya anak yatim. Ramadan ini yo gak sepiro ruwami tapi si arek yatim iku pokoke nek Ramadan iku seneng tok, soalé wake wong ngekek dhuwit. Nah, ngono lak takoni ngene. Nek wis ngeten iki arek kan meneng ae. Ngene gak ono undangan-undangan ngono rek. Sudah lama Ustadz ini gak ono undangan. Bahasa lain iku kok bahasa ekonomi iki wis suwe gak ono job-joban iki. Ngoten lho. Apike lho mek ora Ramadan tok. Dum-dum duwe lho mek hanya Ramadan. Marani arek yatim iku panti asuhan mek Ramadan. Syawal gak moro, wis gak dum-dum. Ini contoh orang gagal ibadah. Ojo bangga. Tapi perlu disyukuri, alhamdulillah momentum rahmat besarnya Allah bulan Ramadan ini bisa ghirah membangkitkan semangat. Tapi nek wis Ramadan mari, ojo balik kaya ada istilah tobat itu paling gampang, paling enak di bulan Ramadan. Wis pokoke sampean nglakoni apik, sembarang kali dosa kelogor kabeh. Tapi ojo tobat tomat, mari tobat. Nah, sing dimaksud kumat ku ya zawal mau nggih. Jadi barang api gak terus ku durung diarani api. Barang elek tapi gak diterusno, mandek berhenti iku api. Tinimbang ngelakoni api gak iso. Ah iki bahasa niki nggih kula tulis ndok pesantren kula niku pakai bahasa juk dakwah. Jadi kalimatnya ngeten. Laku ajeg ati jejeg. Bahasa ngeten iki kan niki kula niru gak ngarang dhewe. Niki dawuhe Kanjeng Sunan Kalijaga. Wakila terusin. Jadi laku ajeg ati jejeg. Laku itu perbuatan. Ajeg itu istiqomah. Ati jejeg. Jejeg itu napa? Iki gak ono wong Jawa nih ta iki. Jejeg itu napa? Modelnya bingung ya. Napa? Tadi jejeg itu artinya lurus. Sama dengan Hanif. Uang lho nek ngadeg gak jejeg miring, doyong. Umah iku lho kok miring, apa? Lah saiki kan ukurane miring kan hanya fisik. Uang kena stroke, mlakune rada gak masalah sing miring wonge, sing penting duduk. Ya atine sak pikirane. Saiki pikirane miring nih apa? Nah, ya termasuk 82 nggih. Jenengan nggih, pun cekap samaken mlebu kemarin. Iki materi niki nggih bersambung membahas masalah
namanya karunia spiritual. Nah, orang tuh kalau materinya atau materi atau dunia wis akeh, wis luwe-luwe, mencari sesuatu yang belum punya. Nah, kepuasan bersifat spirit, batin, dan hal-hal yang itu termasuk khariqul ada. Nah, saya nggih, kalau nggak ada jamaah, tapi nggak cocok di Lepok lagi kamu. Dewe dulu pejabat, kemudian dalam karirnya sampai mencapai eselon berapa gitu, terus pensiun. Secara material, uang cukup uripe. Katakanlah, meskipun uang pensiunnya tidak besar sebesar gajinya, tapi untuk menghidupi kebutuhan rumah tangganya itu tidak kurang. Kasaran itu meneng dibayari, ngono lah. Enten ngoten niku? Ya, enten. Ketika pensiun hatinya berbunga-bunga. Ono maneh ketika pensiun hatinya susah. Sampai sing kepanggih sing modeli apa? Terus sing susah. Lah susah. Wajahnya itu menggambarkan hatinya itu. Biyen sik duwe jabatan, duwe akeh, ceria. Tangane kalau mandi nuding enten tok kejadian. Barang pensiun dituding-tuding gak main. Wis gak mandi blas. Api wong ki sugih, dunyane akeh, tapi hatinya masih belum merasa puas. Karena yang didapatkan cuma karunia material. Belum sampai merasakan karunia spiritual. Cuma mengimplementasikan karunia spiritual yang menurut saya itu tidak pas. Jadi barang wis pensiun, wis gak kerja, waktunya longgar, gak melo pengajian gak melo. Niki tapi jamaah kula. Ngoten nek kepanggih kula ngomong ngeten, sekolah meneng. Alhamdulillah Ustaz, jenengan supe nggih kali kula. Lah lapo aku ditakoni ngono iku. Kula niki jamaah jenengan, tapi gak tahu melok ngaji. Ngeten ki ya napa? Ya napa? Oh nggih, tapi kula niki pokoke kepireng jenengan, kula nek kepanggih tiyang aku iki jamaah Ustaz Saiful. Jamaah yang tidak kelihatan mata. Niku jenis jamaah ghaib. Nah, piyambake niki setelah pensiun, duwe akeh tolek mencari rasa senang. Ingat kita hikam, senang itu ada di luar hati apa di dalam hati? Nek durung ngaji hikam, dia punya anggapan senang itu dicari. Kalau sudah ngaji hikam, senang itu ditumbuhkan. Gak padha iki. Senang itu di dalam ini katanya, yaitu mohon maaf yang viral di medsos, Habib Umar bin Hafidh. Jangan kau mencari senang keluar dari dirimu, karena senang itu sensornya ada pada ya hatimu dhewe iku. Ono wong minggu ngene iki opo gawe acara. Lunga ngalor kidul namanya Idul Fitri, kembali fitri bukan silaturahim, istiqlal, ngelencer, ngentekno. Tutuk kono ketemu jalan macet. Pertanyaane, ngoten niku seneng ta susah? Lha sing mudik-mudik lho. Ya tergantung. Wong kula niki mudik niki kembali ke dusun, Ustaz, ya gak apa-apa. Tapi kalau plusnya itu lho. Ngentekno duit umur sementara kebutuhan-kebutuhan lain itu tidak tercover sama sekali. Saya tidak ngeritik, cuma mengingatkan. Syawal itu meningkat kebaikan. Jangan berbalik meningkat ketidakbaikannya. Wes. Nah, akhirnya apa? Mencari senang menurut kula nggih ya gak apa-apa. Lalu wong iki senengane barang-barang antik. Akhire kolektor apa? Jenenge kolektor iku ana loro, ada namanya watu aji, ada namanya wesi aji. Nah iki kata Pak Jawa gak paham ngene iki. Watu aji ku contone akeh. Contone sampai sing diubur-ubur wong-wong karo nyawarang apa ki jenenge? Merah delima, macam-macam. Kalau itu hanya sekedar nilai namanya estetika seni, bagi saya nggak apa-apa. Wong kula dadi kiai yo gawe cincin iki.
Sebab ana istilah ngene. Duwe tangan gak dikei cincin, iku padha karo duwe jeding gak diisi banyu. Sampeyan kudu ape atus gak ana banyune ya apa? Ya padha karo ngene, duwe bojo, duwe dhuwit akeh, gak ditukokno perhiasan sing jenenge gelang. Aku ngomong iki bicara masalah seni lho. Kok aja komplain lalu ditanggapi sing lain-lain. Ana wong itu iki ayu rek tapi gak ono perhiasan, ya gak nggawe gelang, ya gak nggawe cincin, ya pancen senengane wae gak nggawe kalung, si bareng beludus ngoten. Pertanyaane, wong iki ayu apa kehilangan ayune? Nek ditambahi perhiasan tambah ayu, jawaban sing pundi? Hah? Ya tergantung. Nek misale wong iku mau soge duwe-duwe kok bojone dimbarno meludus ngoten, asli sing lanang medhit. Lho nun sewu, ana maneh sing ngeten, sing wedok kepuwingi njaluk macam-macam sing lanang gak mampu demi untuk cek ketok lomat diutang-utangno nang koperasi. Akhir gak iso? Ya iki jenenge bonek apa? Nekat. Ana sing pancene mboten ngoten, alhamdulillah. Biyen bojoku mau males ambek ibadah tak jak melok nang masjid gelem saiki. Wis sebagai ungkapan senang tak kei hadiah. Enten ngoten. Lalu hadiahnya apa yang disukai. Kembali ke jadi ada karunia spiritual itu bagian dari apa yang dibutuhkan oleh manusia. Nah, tapi dalam konteks ngaji ini bukan itu. Bunyinya begini. Wa qala muallif Asy-Syaikh Al-Imam Ahmad Tajuddin Ibnu Athaillah radhiyallahu an. Rubbama ruziqal karamata malam takmullahul istiqomah. Bisa jadi ini nasihatnya pengarang kitab Hikam Syekh Ahmad Tajuddin. Rubbama ruziqal karamah. Bisa jadi karomah itu tadi disebut khariqul ada ha min fadlillah, karunia Allah yang diberikan kepada makhluknya Allah tanpa menggunakan hukum logika atau kausalitas. Sakarepe Gusti Allah. Makanya ada contoh sampai iso meresapi ngeten. Sapa sing pantes meniki tahun 2024 akan jadi presiden Indonesia? Saya kan mulai muncul ya. Muncul atau dimuncul-munculkan. Jawaban itu nggih, dalam alam demokrasi siapapun berhak untuk dipilih atau memilih. Tapi kok yang jadi itu atas kehendak Allah. Aku udah ngerti ini iki. Makanya jenengan emut. Wong bodoh gak mesti gak kanggo. Bahasa ngeten lho seneng. Wong bodoh gak mesti gak kanggo. Iki bahasa puisi ngeten. Oh. Wong pinter gak mesti yaiku nasibe banter. Ana wong biasa-biasa tapi derajate nang Allah di lah ana wong lho sekolah ayo cuma S1 sampe kerasa aku ngomong iki. Dulu wong dadi sarjana ngoten diidam-idamkan wong. Wong tua kepingin anake sarjana kabeh. Saiki wis kari ngene kari. Nek hanya sarjana ngoten. S1 nilainya sudah sangat menurun. S2 akan menurun. S3 menurun. Loh, apa? Makanya enten tiyang ku barang sing dibanggakan pada suatu saat itu tidak lagi dibanggakan. Ana uang duwe omah seweneng. Iki ana waktune. Suatu saat ana omah lain sing luwih apik wis gak seneng maneh. Sing gak oleh iku amanat ngene iki lho. Awale duwe bojo seweneng sik enom wayu. Wanteng. Suwe-suwe muni. Suwe-suwe tuwe wis gak kena dibanggakno, bangga apa no mlakune diseret to. Pertanyaan ngeten ya oleh mboten? Ya gak oleh, iku namanya tidak bisa merawat karunia Allah. Alhamdulillah, cara zahir bojoku wis gak ganteng, tapi sabar tambah. Aku ben delok bojoku nek mari sembahyang langsung buyar. Saiki ku adik lungguh, bolambung gak ngerti lungguh meneng, iku ngono pegel ngantuk apa wiritan. Wis gak apa-apa, kusunudzon mawon wis gak apa-apa. Jadi
Ternyata di hikam dikatakan rubbama rizqul karoma. Bisa jadi karoma namanya karunia spiritual oleh Allah diberikan kepada yaitu malam takmullahul istiqomah, kepada orang yang belum benar-benar istiqomah. Bahasa saya ajek-jek. Makanya hikam ini mengingatkan jangan terkecoh, jangan terkesima, jangan melihat hal aneh-aneh lalu itu diburu. Nuwun sewu. Ini ada peristiwa cerita. Saya ini punya saudara di Banyuwangi. Dia ini senengane lelono. Terus ke rumah saya tunjukkan foto. Iki wong Banyuwangi cak aku nih cak. Iya ta? Iya. Iki muridé Pangeran Diponegoro. Namanya kan buatan Pangeran Diponegoro, punya nama sendiri. Apa kalimat saya dengan apa Abdul Hamid atau Abdul Sapa gitu, Abdul Rahman. Nah beliau ini ketika Pangeran Diponegoro ditangkap VOC Belanda, dibuang ke Digul, ada 2 santri laskar pasukan tentaranya Pangeran tidak mau menyerah. Nah, ngeten iki jenenge napa? Ngeten iki jenenge yaitu ajek-jek. Daripada menyerah mendingan mati ku semboyane wong berjuang. Tapi ngono iku kadang kala mek lambene tok. Iskariman au mutsahidan. Wah, iki bahasa wong Mekah iki. Mulia atau mati syahid. Lah iki betul-betul cerita. Namine niku nuwun sewu Muhammad Yunus. Ada dua santri. Iki sami kula enggak ada pondok, santri kula macam-macam. Tapi kok ana sing istimewa kok ana sing biasa-biasa. Satu namanya Muhammad Yunus, satu namanya Zakaria. Jadi keduanya namanya nabi. Nah, konon dia ini melarikan dari Wonogiri, Jawa Tengah ke arah selatan dan ke timur. Yang saya ceritakan ini ke timur, yaitu Kiai Muhammad Yunus. Beliau ini masuk di salah satu hutan di daerah Banyuwangi. Hutan namanya Alas Prada atau Alas Purwon. Wis gak gumbul wong. Lah ngeten iki namanya Khariqul Ada. Ini namanya karoma. Ndok jero alas ijen. Lah kula niki diparingi informasi referensi 2. Salah satu jamaah saya karyawan pabrik Unilever, orang Malang. Yang kedua yaitu saudara saya sendiri. Nah, orang ini siapa? Ini ada hubungannya dengan ngajiku ini. Ya, Muhammad Yunus itu oleh Allah dikaruniai fadl umure dawa. Nah, saya punya fotonya. Fotonya saya simpan di rumah, diberi oleh salah satu jamaah saya yang sudah ketemu. Umurnya mencapai yaitu 300 tahun. Ono niki ndok Indonesia wong umur sak meniki ono. Tapi karena enggak diekspos media, enggak ada yang tahu. Lah, tahunya itu jamaah saya ketemu dan ditanya dialog. Ndok ngene Alas Purwo Alas Prada iku ia dipanggil Mbah Prada. Mbah, sampean ojo terkecoh dengan sebutan nama. Sekarang ini medsos ini goncang wong. Orang mengaku keturunan Nabi Muhammad itu tidak mesti orangnya sendiri aku Habib. Betul? Kalau sudah masuk di link namanya masyarakat membaur. Gitu nggak sebut. Tapi dia itu asli, bukan KW. Apa KW itu? Dia nanti masuk sebutan di masyarakat kita macam-macam. Makanya ada orang itu dipanggil kiai mbak mau, tapi nek dipanggil mbah ngono gak apa-apa. Daripada dia sebut kiai tapi gak memenuhi syarat. Wong Jawa itu kan resapane gak bahasa. Badhe datang puni, bah. Iku bahasa yaitu literasi orang-orang yang sudah ibadah haji disebut abah. Lah nek dia mbah berarti wonge wis nek dia emas
Loh, emas itu kan di adat itu enggak seneng jo kakang, Kang. Makanya saya ingat cerita nek nganjuk sono. Namanya mungkin ya gak ngono jenengku sapa panggilan Kang Dimin. Kang Dimin, gak ono wong jeneng Dimin. Ya kalimat panggilannya yang menjadi dia ini ternyata masuk orang yang diberi oleh Al-Fadl. Sing tak critakno niku lho. Dikubur 15 tahun. Waktu bongkar kuburan sebelah, wutuh tuh kain kafane lho. Lemah lho gak iso nemplek. Putih sik koyo toko-toko ngono. Apa ibadah Kang Dimin iki? Ternyata nyenengno atine wong. Sampeyan aja gampang-gampang congkrek ngomong ngger jeplak ae. Kang Dimin iki waline Allah, disembunyikan Allah. Caranya Allah itu kan dia nyambet gawe ini dodol nasi bungkus di depan pondok pesantren, melayani santri bukan di kantin. Penjual liar ini. Tapi karena mungkin apa murah, apa rasanya enak, santri seneng. Suatu saat pas sedang habis belajar, apa habis olahraga ngoten, santri podo beli nasi bungkus nang Kang Dimin ini. Apa yang terjadi? Kang Dimin iki ngedoli tangan loro sing didoli wake. Arek iku ngomong, "Kang, cepet Kang, wetengku selok." Dari, "Lah ambek muni ngene iku mesem." Sabar Le, sabar. Kang Dimin iki tangane loro Le, ngeladeni wong sakmene. Sabar Le, ambek muni sabar, wajahnya mesem. Kaya niku lho iklan Pesoden ting. Apa yang terjadi? Sampai dijemput ajalnya. Kang Dimin nggak pernah memperlihatkan wajah masam. Sungguh pun di hatinya ada masalah, gak perlu ngerti, gak penting. Pokoknya aku wong dulu aku ketok enake api. Mati na Allah dimulyakno. Ya, ngoten niku termasuk fadl. Nah, tapi sampeanku nek ngene, aku tak meseman deh, aku nek mati cik mulya. Aku tak meseman, iku wis ketok nafsu. Tapi nek sampean kok resapan iman ketemu wong seneng mesti mesem, iku imane sing berjalan. Nah, di Sarah Hikam dikatakan begini, teruskanlah perjalananmu. Yang dimaksud perjalanan adalah yang disebut yaitu wusul ilallah, perjalanan hatimu. Dadi ndok donya kok ana melakune sikil, ana melakune pikiran, ana melakune perasaan. Hikam domainnya wilayahnya melakuni hati. Teruskanlah perjalanan spiritualmu hingga engkau paripurna. Paripurna itu apa? Selesai. Meski keadaanmu belum pernah menjadi sempurna dan tidak akan pernah kamu ketemu sempurna karena kamu dilahirkan oleh Allah ke dunia bukan untuk menjadi sempurna tetapi agar kamu menjadi berguna. Sekolah bisa berhenti karena jenjangnya sudah selesai, tetapi mencari ilmu tidak kenal berhenti. Ngoten. Makanya kalau nek matur ngaji ada dalam ngaji itu banyak, mohon maaf ya gak akan apa. Banyak orang-orang pendidikan tinggi, doktor, profesor malah kuliah subuh ngeten kula remen. Nek mantun kalau ngaji kalau diparani terus dijak diskusi ringan. Nah, dia bilang, "Saya mencari yang belum saya dapatkan." Bagus kan? Dia sudah pendidikannya tinggi, karir kehormatannya bagus. Ternyata ada yang belum dirasakan didapat dalam hikam namanya karunia spiritual. Akhirnya melok ngaji dinikmati. Saiki sampean tak takoni. Sampean niku melok ngaji kula niku basing sampean pilih. Melok ngaji dirungokno, melok ngaji dilakoni isine, melok ngaji dinikmati. Sampean melok sing ndi? Lah bingung gitu. Ngaji dirungokno, ngaji dilakoni isine, ngaji dinikmati. Sampeyan melok sing endi? Atau tak pilih nang ngene, sing nomor 4. Ngaji gak dirungokno, ya gak dilakoni, ya gak seneng. Wong telu gak sok meret tambah 4, sampeyan melok sing endi? Ono tiyang ngaji dirungokno, panjen tujuane ngrungokno ya berhenti pada isma', yaitu mendengarkan saja. Ngaji dilakoni isine. Aku gak iso nglakoni kabeh, tapi Pak Saiful mau ngomongin ngene, aku iling, iku aku iso, aku kuat, aku iso mengo. Di
Ono ngaji dinikmati. Karena dinikmati, nikmat itu rasa. Waktu tidak terasa. Sudah lama rasanya masih. Maka yang dia mari cepete ya. Iku rasa. Ayo kita mangko gak mari-mari. Berarti podo rasa beda finishnya. Teruskan perjalanan hatimu, perjalanan spiritualmu hingga paripurna. Meski keadaanmu belum pernah sempurna. Karena Allah tidak pernah yaitu menjadikan kamu menjadi sempurna. Tetapi Allah membimbing kamu untuk menjadi berguna. Khairun nas anfa'uhum linnas. Api-api menungso yaiku sing manfaat nang wong liya. Iku karepane agama itu. Sebab bila engkau sudah memilih jalan hidup, semangatmu tak boleh redup. Jalan hidup yang kita pilih adalah dinul Islam. Semangatmu di dalam beragama Islam jangan redup. Redup itu apa? Padam. Maka tadi Ramadan semangat bercahaya. Bulan Zawal kok mulai meredup lagi, berarti perjalanan spiritualnya berhenti. Paham ya? Maka non istilah tapi gak mesti bener. Kene opo ono penggawean diarani supir, soalnya anggar ono warung. Loh, yo gak bener iki, gak bener. Nek ngono lah berarti sopir gak tau mangane. Ya gak bener. Cuma gampang no paham ngoten mawon. Kudu gak setuju niku. Jangan mengukur diri terlalu tinggi sebab anugerah Allah tak akan datang secara pasti. Dadi wong ojo rumangsa terhormat karena kehormatan itu bukan milikmu tapi karunia dari Tuhanmu. Bener ngomong ngono. Aku lah sarake kemuka kurang gak ada kitab. Insyaallah Pak Panduka kalau ngomong kan 24. Saiki insyaallah sekitar 17. Kau padha. Gaya mensarai hikam itu macam-macam. Sing iki bahasanya puitis. Bila jadi banyak engkau dapat meski perjalananmu kadang tersendat. Jika tiba-tiba engkau merasakan keajaiban, namanya keajaiban itu macam-macam. Kula cerita nang pedhot, Mbah Yunus, Mbah Pradan iku dipeduki sederek kula. Dadi ngeten kok njogone alas purwa Banyuwangi. Ijen dil-dil. Kanca niku binatang buas. Dadi guyone bercanda iku ambek macan. Ambek ngoten-ngoten. Nah wis kakek ditiru ngeten iki, makomnya beda. Bareng kanca dulur kula niku berangkat menuju mriku niku nuwun sewu nggawa sepeda motor Tiger nggih. Kok wedhe ngoten jam saiki tambah wedhe maneh. Munggah karo dalan dituduhno petugas perhutanan. Memang sendiri dia. Barang mereka berangkat, aku munggah. Aku wong Banyuwangi. Budal asor tutup ndukur ngene alas kono sekitar menjelang Isya. Terus ya apa? Ketemu aku. Ya apa cara? Aku wedi. Wong iku rambutnya tuwa, kelambi pakaian putih mek situk tok. Dadi di situ ada semacam gazebo, tapi bukan gazebo. Sendirian. Nuwun sewu. Terus ya napa? Ya diterima. Ngomongnya biasa bahasa kita, bahasa Jawa. Saking pundi nggih kula tiyang mriki kepingin kepanggih Mbah. Dalam dialognya niku sing. Nah ternyata iki persis ndak niki kamu. Setelah ketemu kan kelihatan perjalanan mulai mari asar sampai jam Isya itu mungkin wetenge perutnya saudara saya ini kan lapar. Jadi ndok ngeten iki enten ngeten-ngeten iki lho sing namanya disebut. Langsung disuguhi jeneng tamu nggih. Lah diganyugi ku apa? Wong iku rupane gak ono. Ya cuma gazebo enggak ada mejanya. Cuma ono serbet. Ditekek ndok niku. Manten-manten monggo bahasa Jawa. Panjenengan pinara. Dadi mau loro tok ndok alas kono mau loro ndi. Langsung serbete ditarik, sret. Langsung berubah jadi meja. Isine panganan sekono kula aku ketok yaiku ana ayam goreng. Dadi ana ayam goreng. Lah aku iki ngipi, ta iki temenan. Ah, piyambakku beto niki. Beto cincin. Itu disuguhi jenenge gelas isine air. Engko nang iki sulapan iki. Akhire gelasnya dituthuk ngeten.
Lho, gelas temenan ya. Nah, kanca kula sing iki logika urip terus dulur kula. Monggo didahar. Dadi ningali ayam panggang niku iki engko nang dulu. Dicekel temen, dipangan temen, asli ayam. Terus ya apa cak? Ya enak full, enak ya asli ayam. Wis lah iki manut teko ndi? Wong serbet ditarik ini langsung berubah. Lah ngene iki akeh wong kepingin ngono. Dikongkon sembayang males tapi yang ngono kepingin. Iya enggak? Lapo nyambeke soro-soro. Neng Medion enten cerita kula karo kancaku kula. Dawane dijogo seret berapa dadi? Duit. Bayangna. Ya apa? Neng Blitar ku enten. Judi kalah tapi duit gak entek. Saben jogo ngeten duit terus. Padahal sak pira jumlah duit nang ngene sail. Iso terus kadang. Sampai sing jenenge nuwun sewu perjudian iki sing bandari jebol. Bukan karena kalah, wedi ambek wong iki. Lah wong duwe gak entek. Aisyakane jamaah mugi-mudin, misale duwe yo ngene lho, wis gak usah nyambut gawe balak-balik ngeten tok. Sampeyan seneng mboten? Seneng mboten? Nek kula gak seneng, wong gak ono duwike kok. Jadi ternyata kancaku dulur kula, aku gak ngerti iki sapa sih wong iki. Ternyata nggih Allah alam. Lah, ono aku gak seneng diceritani ngene iki, tapi ono kalimat aku seneng. Dadi wong sing tetep. Kata tetep iku pancet. Nek wis dadi wong ku apik aja bergeser jadi iki sing disebut istiqomah fi taatillah ila bahasa Quran. Maka ning ngomong ku tergantung sapa sing dijak ngomong. Nek wong gak tapek ngerti bahasa Arab aja akeh-akeh bahasa Arab. Wonge tambah wah, antum tadi itu kalau ana sih tadi yamsi ilal masjid kok. Isi dijak ngomong huruf kan gak ngerti. Just ngomong biasa. Makanya kenapa pondok saya tidak saya tulis istiqomah fi taatillah, tapi saya tulis ajek jejek. Karena ada resapan rasa. Di hikam dikatakan seperti tadi. Sadarilah bahwa kemurahan dari Allah itu sumber kegaiban. Keistimewaan atau keajaiban-keajaiban apapun yang terjadi bisa jadi engkau peroleh atas kehendak Allah, bukan kehendakmu. Mbak Yunus, Mbak Prada itu kok iso ngono iku Allah yang tapi itu bukan tandanya istiqomah sempurna. Padahal sing bener iku ngeten. Wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Surat Jin ayat 16 Quran ini. Kalimat ini oleh salah satu produk air mineral digawe label ma'an ghadaqa. Tak terjemahno nggih. Wa allawis tariqati ala wa allawis kalimat ini sampai mesti bener iki. Pokoke surat Jin 16. Wa allawis taqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Dan kalau engkau berjalan di jalan Allah Tuhanmu dengan terus-menerus atau ajek atau istiqomah, la asqainahum ma'an ghadaqa. Maka mereka akan dilimpahi air yang segar. Ma'an ghadaqa itu terjemahannya air yang segar. Lalu oleh salah satu perusahaan, katanya ini dari salah satu pesantren namanya ya kan kados banyu niki lah ana merek kita apa iki? Iki Benmari. Benmari. Dadi ki mari ngombe ta mari opo iki? Benmari maksude wis gak ngelak maneh ngono lho. Nggih. Enten niku santri ngoten nggih. Enten lah. Enten Mako. Mako duduk markas komando nggih. Ma'an ghadaqa. Kok bisa menjadi ma'an ghadaqa itu karena la asqaina itu apa? La astaqim dengan dasar Lah istiqomah yang membuat karunia Allah hadir dengan menggiurkan seret panganan, duit moto terus, celing wis ndak Mekah. Ono ngono. Tapi sampean gak perlu ono haji melok ngono, bayar NH itu. Lho ono niku. Wong Mojokerto ku saben Jumatan gak tau ndek kampunge mesti ndek Masjidil Haram. Lah serono ono wong Mojokerto tanggane pas umrah.
Ketemu ndak kono. Padahal wong iki gak umroh kok ndak kono. Ngene gak usah ditiru. Gak usah tiru, wong pasti gak iso sampean. Kejadian iku lucu kula kandhani kerabat kula. Nek jam 09.00 ngoten wong niku mendekati Kali Berantas. Lapo mancing? Enggak. Ternyata nggawa sajadah. Diuncalno nang ngene Kali Berantas niku. Wonge melok kadut pisan. Cing, cling wis ndok Mekah kok. Coba gak usah Kali Berantas iki. Perbatasane kok saged ambek ana kali sajadah gawan uncalno. Terus sampean melok pisan, ya apa ya apa. Lah ngene iki lah menggiurkan, lagi kula mboten tertarik. Lah akhirnya napa? Membuktikan dia ku pancene salat Jumat ndok haram, iku metik yang namanya pohon kurma, yaiku sik seger. Celing wis ndok Mojokerto maneh. Nah ngene iki lho nggodha iman, tapi ya iso nguatke bagi Allah tidak ada yang Tapi kalau bagi orang itu tanpa hadirnya iradah kehendak Allah mustahil. Tadi nek awak dhewe makom namanya asbab, makom kausalitas, hukum logika, wis gak usah ngono-ngono iku. Sampeyan kepen umroh yo menang travel bayar. Gak usah nang kali, gak usah jadah. Ditakoni wong, "Badhe nang pundi umroh?" Terus, "Loh, kapan daftar?" Gak ada daftar. Dari Pak Saif pokoknya mendekati kali. Dia uncalno temen. Totok ndi. Ya kelem. Loh, ngeten iki saiki. Di hikam dikatakan. Jadi kegaiban itu akan muncul. Itu bukan kehendakmu, tapi kehendak Allah. Makanya orang itu kalau niat ibadahnya sudah tingkat ngeten, sing dijaluk iku mek situ. Gak kepingin ibadah itu diberi pahala yang banyak, padahal pahala banyak itu termasuk stimulan. Mendengarkan pengajian saat itu bisa jadi sajam, nilainya sama dengan ibadah sunat semalam suntuk. Itu namanya nilai. Ngoten niku wis gak tertarik. Tertarik iku ngenen, al ibadah libtighai marzatillah. Kita menjalani ibadah jamaah ngaji ku cuma satu yang kita harapkan, dilimpahi ridhonya. Ya niki. Hikam ku niki. Karena ridha Allah sudah hadir, segala urusannya yaitu tidak perlu dipikir. Karena Allah yang ngatur, bukan Allah kita atur. Iki hikam. Sing dadi masalah hidup ini bermasalah, Allah kita atur. Ya Allah, ini kan suasana begini, mestinya begini ya Allah. Iki dukur ndi wonge ya Allah. Seharusnya kan pandemi ini sudah selesai. Kenapa ekonomi saya kok belum meningkat ya Allah? Lah sing dadi pangeran niku kon ta Gusti Allah. Niki wis mulai masalah terus. Karena itu ada bahasa hikam iktimad, menyandarkan hati kepada pemilik. Lah niki sing latihan terus. La haula wala quwata illa billah. Terakhir itulah caranya Allah dilimpahi namanya karunia spiritual supaya engkau mendekat dan terus dekat dengan Allah. Ayo coba. Tadi kata Imam Ghazali, kau niku ditolong Allah dadi wong apik. Aja sampai bergeser balik elek maneh. Maka lemari Ramadan kon kudu nerusno dadi sawal. Jasae wong dakwah dari hablum minallah selanjutnya. Lah wis pemeng niki kula kepanggih jenengan niku sebagian pun salaman kali kula saya ucapkan tahniah. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal. Selamat Idul Fitri 1 Syawal 1444 Hijriah. Pribadi saya Saiful, apabila selama hadir ngajar ngaji di masjid ini ada khilaf dengan panjenengan semuanya, kula nyuwun agungun pangapunten nggih. Sebaliknya juga mari kita istighlal, saling minta dihalalkannya. Semoga kita dibersihkan Allah dari dosa hakul adami, yaitu hablum. Kalau hablum Allahnya sudah terlewati Ramadan, poso, tarawih, zakat, macam-macam kan wis maju. Lah, mumpung niki eling kula malih ngomong. Awak itu kepingin poso kemarin itu berhikmah.
Kok cara nyambut gawe itu ono bayarane ketok. Bagaimana tanda-tanda orang itu ibadah Ramadannya itu sampai kepada Allah? Ada 3. Ini saya ngaji di Majen direkam masuk YouTube sampai tinggal podo. Pertama, orang yang hidup di Ramadan setelah selesai Ramadan masuk Syawal memiliki karakter, yaitu watak, yaitu kekayaan batin, namanya as-sidqu. Napa niku? Jujur. Dadi nyuwun jenengan iki nek tandane poso keterima, saiki wis gak kepingin ya hanu. Pencitraan ini sifatnya orang munafik. Wis dari wong Jawa iku apa anane bloko. Nek jenengan iku pancene gak duwe, ya gak perlu gaya-gaya kaya wong. Nek sampean yo gak pinter, yo gak perlu mekedel apa mekedel. Wis sama dia tenan. Kula niki gawe serban iki lak keranten niki ustaz ngaji sopo. Ini nanti saya ngaji di restoran katanya lho, hotel halal bihalal. Ya gak mungkin kalau nggo serban ngene. Ya kelambian biasa ngoten. Paham ngomong niki? Nah, makanya mari label-label zahir iki gak terlalu dibanggakan. Tapi perlu juga disesuaikan. Kalau ningali sebagai jamaah masih pakai masker mboten napa-napa. Panjene izin niku hawane adem, barangkali timbang kademen ditutupi. Tapi enggak oleh iki wis aman sik maskeran ae. Lho wong iku nek maskeran iku enak hawane. Setiap manusia subjektivitas memiliki model masing-masing. Lah sing wis merasa aman, merasa enggak ada apa-apa kok los nggih monggo, sing gak oleh ngilokno wong. Nggih. Nah, nek biyen niku malah tambah macam-macam. Pun. Nah, jadi nomor 1 as-sidqu, jujur. Nomor 2 as-sakhau, loman. Peduli. Dadi nek sampean saiki sampe wong responsif, gak tegoan, gak isoan, gak iso nulung dhuwit, nulung tenaga, macam-macam, poso sampean ketok keterima. Sing nomor 3 al-hilm, santun. Nah, iki sing diterangno halal bihalal iku ngene iki. Apa iku tandane wong ku santun? Ana 3. Sing muni iki Kanjeng Nabi. Kita wajib ikut karena itba Rasul. Lil khalimi salasu alamatin. Bagi orang yang karakter hidupnya santun punya 3 kriteria. 1, yasilu man qata'ahu, yaitu menyambung silaturahim, persaudaraan kepada yang memutus. Bahasa ngene iki sira gak enak. Gelem ngalahi nekani meskipun wonge gak gelem teko. Niki lho. Lah di semutnya apa? Dikumpulno dalam namanya pertemuan keluarga, namanya rapat famili, undangan halal bihalal warga, sampean teko. Dengan dasar sampean itu tadi al-hilm. Apa tadi itu? Yaitu yasilu man qatahu, menyambung kepada yang memutus. Yang kedua, eling-eling iki. Apa? Yu'ti man harimahu. Senang berbagi kepada yang meremehkan pemberian. Ana wong ku diparingi apa ku tapi gak dihargai sama sekali. Masih gak dihargai aku tetap kei ae. Gak bisa memberi materi, memberi ilmu, masih gak dilakoni. Kula ini kan punya namanya fadilah pandemi, namanya dakwah ngaji online. Jamaah kula mesti menten ribuan seluruh Indonesia. Niku enten tiyang niku wong dikei gak belajar, buka kitab ya gak iso. Nyimpulno materi gak, tapi ngomen. Lah, kula enggak ada yang tak barno. Dari ini kita ngomong napa? Yu'ti man harimau. Tetap berilah meskipun orangnya menolak. Niku posone keterima. Kan enten wong sugih panganane enak dikek tanggane syukuran, tanggane gak tapek sugih, panganane gak enak diweno wong sugih. Dadak ngomong ngene. Sepurane ya panganan ngene iki gak tak pangan, iki panganane kucingku. Ya apa sampeyan? Makanya ini diundang tiang, diparingi Darius gak perlu. Selera gak selera itu santap saja. Masih gak enak ya lek-lek kena. Wong iku sawen sampeyan embut. Kula iki dilematis. Nek ngaji dikai mangan macam-macam. Sebagian kesehatan saya dokter bilang pun dipangan Ustaz niku memicu tekanan darah. Lah ya apa caranya leno?
ngapunten nggih, kula niki darah tinggi. Ngapunten nggih, kula niki gula darah tinggi. Ngapunten nggih, kolesterol tinggi. Sedaya ngeten niku mboten asal dipangan. Wong iki apa kira-kira? Ana dua doa, wala jenengan sakit Ustaz nggih. Iku apik. Wala mate Ustaz. Lho, kula mboten. Tapi kula enggak ada secara. Aku bilang kanjeng Nabi, iki jarine kolesterol, tapi di tangan Allah kolesterol minggir. Ya muni sing bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi sayun fil ardi wala fis samai wa huwas samiul. Niku donga menetralkan namanya semua yang membahayakan. A'udzu bikalimatil tamati min syarri ma khalaq. Apapun yang ada ciptaan Allah enggak ada yang bahaya kalau sudah kekuatan Allah masuk. Tapi syaratnya gak oleh israf, gak oleh akeh-akeh. Lah wong niku ana nafsune kadung enak. Masyaallah. Bareng masih ngaji ku ya gak oleh akeh-akeh. Ya sacukupe ae. Coba niki rada kakek kranteni ana hubungan ambek hal. Nomor 3 niki aja sampai awak dhewe gak nglakoni. Napa? Wa ya'fu amman zalamahu. Wong posone keterima ku di antara ini gitu. Memaafkan kesalahan orang yang mendoliminya. Gak perlu ngenteni wonge njaluk. Iku sing jenenge namanya jemput bola, bukan tunggu bola. Sampai lu difitnah, garing ngene salah. Wong iki durung paham, muga-muga nek Allah diparingi iso ngerti. Gak ono dendam-dendam gak ono. Paham ya? Makanya merawat dendam itu gak iso mlebu swarga. Contoh kalau cilik ngaji YouTube saya. Rumah tangga pernah sedikit tergoda oleh nafsu. Sing lanang selingkuh atau sing wedok selingkuh padha lah. Keponangan, nek gak keponangan jenenge dudu selingkuh. Mari ngoten tertusuklah namanya hati. Dulu kita rumah tangga awalnya biasa-biasa. Karena kita masih tidak punya apa-apa. Setelah punya segala-galanya, maka salah tingkah. Akhirnya apa? Wah, kecantol, mbok kecantol apa? Sing wedok ero, wis getam-getam, mangkel, sing lanang maaf Maya, aku khilaf. Gak khilaf-khilapan. Wong ku nek wis nafsune muni, lambene elek. Ya jangan nama kan kita manusia bermata wis gak buju-bujuan. Ono ngene iki nek sing ngomong sing wedok rumah tangga aman, nek sing ngomong sing lanang bahaya. Sampe ngono lho. Wis aku ndelok sampean wis kaya ndelok wong liya biyen asale gak kenal ya gak kenal. Nek sing ngomong sing wedok barno ae anggapen mik bejat. Tapi nek sing ngomong sing lanang sampe ditanya, Bu. Ma, kita sudah gak rumah tanggaan. Takon ono iku. Mas, sampean ngomong mau ngerti ya maksudnya. Ya gak ngerti yang niku. Iku Mas, sindiran talak. Kalau diniati, takon sampean memang niat nalak aku ta Mas. Enggak, ngono iku talak, tak ketok gobloke. Makane dadi wong bodho niku nggih, ya ana apike, ana eleke. Terus cerita kula niku. Pada masa pandemi saya ngaji di satu masjid, iku bodoh tak bonek, gak ono si maskeran blas. Tapi aku tiyang mriki niki mboten sing kenging terpapar. Kirangan nggih, wong kene niku kok ono bedane pancet. Sampai dijaga dari pomil tapis. Gak gelem. Allah kok nolong gak ono sing terpapar sama sekali. Lah sing disutung, lah kok malah kena. Jawabane innama amruhu idza arada say'an ayyakul kun. Lah nek Gusti Allah menghendaki iradahnya Allah, tapi kita masuk wilayah ikhtiari, ya aja yo ngono ae. Nek suasananya memang harus kita waspada yo. Nah, gitu loh. Nah, sing nomor 3 niku wau, napa wau? Wayafu amman zalamahu. Memaafkan orang yang mendolimi. Termasuk dalam ring paling dekat keluarga dalam. Bojo niku nggih nyuwepetno mlebu swarga, tapi yo nyuwepetno mlebu neraka. Sampeyan pilih. Enten njaluk sepura bojo niku sik mulyan tangga. Mas, sepurane Mas ya. Kayak ana salahku. Iki bojo tak wong liya. Paling enggak lah ya
Mbok salaman, tangane diambung, ngomongnya halu. Bek aku ngerambut sampean Mas. Sami ini suwe niki ana sing gak nyenengno. Sepuron Mas yo. Dari sing lanang, ya padha bek aku ngeke blonjo kedidiknya sepurun yo. Dadi sepuro ketemu. Ojo ngene. Enten saestu lho niki. Saya punya jamaah di Kanjeng Sepuro gak gelem. Lah apa sabena ngono omah kumpulan ya sepuro. Mari tak sepuro mari nglarakno atiku maneh. Lah ngeten gak usah dipikir urusan menim kelemben-kelemben roti-roti. Wis ngoten mawon. Makane kula mimutaken aku lho gak ada metode tapi ditiru kali sebagai wong ku menek kepingin mlebu swarga kumpul suami istri. Tekoni, kepingin gak? Kepingin gak? Sing gak kepingin tapi kawin maneh. Jadi ngeten. Sampai nek ape turu, mesti turu yang dipakai ukuran itu tidur bersama. Sampai rebutan ngaku salah. Ojo rebutan ngaku bener. Kedua rebutan yaitu jaluk sepuro. Utawa rebutan nyepuro. Niki metode cara cepat masuk surga sejoli. Sampai bakal mangkula. Nek ngene, Mas, ono salahku sampean yo, aku njaluk sepuro dari wedok. Sing lanang ngono, Dik, bek aku ono kurangi sepuroan yo ngono. Terus iya sepuro terus salaman, tangan sampean ambung ngono, turu wae. Bukten omongku iki. Meneh nek wong ki mati, salah satu di antara indikatornya wong ki mesem. Ojo ngene, turu gak nyopo. Singkur-singkuran geger barang dikek dhuwit nyopo. Nduk ngene wis sesak ngoten ah. Digonceng sepeda motor ngatur ditarik sing lanang ngene gak gelem ae. Barang dibukakno langsung di rumahku gitu. Masya Allah. Dadi ilmu paling sakti kudu sing ciling ngono mau. Abang-abang ngono. Lho niki lho makome menungso gak padha. Cekap nggih? Tadi pagi ini ngajinya kita jangan terkecoh dengan hal-hal yang bersifat kharikul ada, tetapi tetaplah istiqomah di jalan kebenaran. Wis tau melok jamaah subuh, muga-muga diparingi saged terus jamaah. Wis saged melok ngaji, muga-muga diparingi terus melok. Inilah dari kitab hikam. Al-Fatihah. Astaghfirullah Rabbal baraya Astaghfirullah minal khataya Rabbi zidni ilman bi'a wa wafiq li amalan makbul wa habli rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'a wa amalan maqbula. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa anal batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Jazallahu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahluhu walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.